Nuit partie, j'ai retrouvé le calme. J'étais épuisée et je me suis jetée sur ma couchette. Je crois que j'ai dormi parce que je me suis réveillée avec des étoiles sur le visage. Des bruits de campagne montaient jusqu'à moi. Des odeurs de nuit, de terre et de ciel rafraîchissaient mes tempes. Le merveilleux pays de cet été endormi entrait en moi comme une marée. À ce moment, et à la limite de la nuit, des sirènes ondulaient. Elles annonçaient des départs pour un monde qui maintenant m'était à jamais indifférent. Pour la première fois depuis bien longtemps, j'ai pensé à maman. Il m'a semblé que je comprenais pourquoi à la fin d'une vie elle avait pris un fiancé, pourquoi elle avait joué à recommencer. Là-bas aussi, autour de cette île où des vies s'éteignaient, le soir était comme une trêve mélancolique. Si près de la mort, maman devait s'y sentir libérée et prête à tout revivre. Personne n'avait le droit de pleurer sur elle. Et moi aussi, je me suis sentie prête à tout revivre. Comme si cette grande colère m'avait purgé du mal, vidé d'espoir, devant cette nuit chargée de signes et d'étoiles. Je m'ouvrais pour la première fois à la tendre indifférence du monde. De l'éprouver si pareil à moi, si fraternel enfant, j'ai senti que j'avais été heureux et que je l'étais encore. Pour que tout soit consumé, pour que je me sente moins seul, il me restait à souhaiter qu'il y ait beaucoup de spectateurs le jour de mon exécution et qu'ils me gaillent avec des cris de haine. Nuit partie, j'ai retrouvé l'école. J'étais épuisée et je me suis levée sur ma couchette. Je crois que j'ai dormi parce que je me suis réveillée avec des étoiles sur le visage. Des bruits de campagne montaient jusqu'à moi. Des odeurs de nuit, de terre et de sel rafraîchissaient mes tempes. Le merveilleux pays de cet été endormi entrait en moi comme une marée. À ce moment, et à la limite de la nuit, des sirènes ondulaient. Elles annonçaient des départs pour un monde qui maintenant m'était en jamais indifférence. Pour la première fois, depuis bien longtemps, j'ai pensé à maman. Il me semblait que je comprenais pourquoi à la fin d'une ville, elle avait pris une fiancée. Pourquoi elle avait joué à recommencer. Là-bas aussi, autour de cet asile, où des vies s'éteignaient. Le soir était comme une trêve mélancolique. Si près de la mort, maman devait s'y sentir libérée et prête à tout revivre. Personne n'avait le droit de pleurer sur elle. Et moi aussi, je me suis sentie prête à tout revivre. Comme si cette grande colère m'avait purgé de mal, vidé d'espoir. Devant cette nuit chargée des signes et d'étoiles, je m'ouvrais pour la première fois à la tendre indifférence du monde. De l'éprouver si pareil à moi, si fraternel enfin, je sentis que j'avais été heureux et que j'étais encore. Pour que tout soit consumé, pour que je me sente moins seul, il me restait à souhaiter qu'il y ait beaucoup de spectateurs à le jour de mon exécution et qu'ils me caillent avec des cris de haine. Tu vois, quelqu'un m'a dit que tu m'aimais encore.